Vhahumbulelwa vho vhonala vha songo ḓigeḓa nahone vha tshi khou shavha na maṱo a vhathu. Vho ri vha tshi tou dzula banngani muhaṱuli Vho Tshepiso Maepa vha renga nga u humbela muhumbulelwa wa u ranga Vho Nqobile Ndlovu uri vha vule miṅadzi yavho. U bva afho ndi he vhuvhili ha vhahumbulelwa avho vha sumbedzwa uri vha khou takalela u rekhodiwa nga vhoramafhungo musi vha tshi ḓivhonadza. Mutshutshisi a vho ngo hana khumbelo iyo ya vhahumbulelwa. Fhedzi muhaṱuli vho mbo ḓi thudzela kule mushumo wa ḓuvha vho mbo ḓi takutshedza. Vho Ndlovu ndi makhulu wa muṅwe wa vhapondwa Tshiamo Rabanye wa miṅwaha miṱanu na muthihi. Ndi vhone vhe vha vha vhe muunḓi wa mutukana uyu u bva tshe mme awe vha fhira shangoni ngeno khotsi vho dzhena ḓaka nga ṱhoho tshi tshetsho. Vhahumbulelwa vhavhili Vho Nqobile Ndlovu na Vho Mthunzi Mzwakhe Zulu vha ḓo vha vha tshe ngomu u swikela u ḓivhonadza havho hafhu. Zwitumbu zwa Mduduzi Zulu wa miṅwaha miṱanu khathihi na Tshiamo Rabanye wa miṅwaha miṱanu na muthihi zwo wanala zwo bviwa mikulo ngeno vhudzimu ho bviswa vhege yo fhelaho. Musi zwi tshe zwo ralo, vhatukana avha vho vhulungwa ṋamusi mavhiḓani a Olifantsvlei tshipembe ha Johannesburg. Vhalidzi u katela na mulangavunḓu wa ḽino vunḓu ḽa Gauteng Vho Panyaza Lesufi vhe vhone vha itela khuwelelo ya uri mulayo u songo vhuya wa sumbedza tshilidzi kha vhaiti vha vhutshinyi uvhu ha tshiṱuhu. Mabulayo a vhana avha o shusha lushaka u mona na shango ḽoṱhe. Vha miṱa ya vhana avha vhavhili vha khou itela muvhuso khuwelelo ya uri mulayo u dzhie vhuimo hawo. Vho amba izwo musi vha tshe henefha mavhiḓani. Whomever okwenzile lokhu. You must fight whoever did this to you. Fight, fight. Ilwa, ilwa. Mohlomong rona jwale ka batho ha ra utlwa sello sa hao, empa Modimo a se utlwa. We mere mortals probably could not hear these children's cries, but God did. Musi vha tshi khou amba tshifhingani tsha mbulungo, mulangavunḓu vha ri zwi pfisa vhuṱungu uri tshiwo tsha vhatukana avha tshi ḓo dzulela u vusela lushaka matsivha. Vho Lesufi vho vulela muṅadzi lushaka kha u shumisana na mapholisa vha kona u tumbula zwitumbu zwa vhana avha khathihi na u fara vhahumbulelwa. I'm proud to come back to you that regardless of how painful it is, dear parents, the police have done their work. MEC wa pfunzo fhano Gauteng Vho Matome Chiloane vha ri hu na ṱhoḓea ya u vhona uri vhana vho tsireledzea zwifhinga zwoṱhe. Vhone vho ḓo vhala tshirendo tsha mulwela pfanelo dza vhathu wa Amerika Dokotela Vho Martin Luther King Jr. Death is not a blind alley that leads the human race into a state of nothingness, but an open door which leads man into life and eternal life. Vhatukana avha vhavhili vho vhulungwa ṋamusi kha mushumo wa mbulungo wo itwaho khathihi. Vhutshilo Muhashwa, SABC News, Johannesburg.